Nyob zoo cov phooj ywg, hnub ces tuaj yug nyuj na, tuaj yug nyuj tom Hmoob cov teb. Wb tuaj yug nyuj os, wb ob niag muam nyab niaj hnub tuaj yug nyuj na. Nej paub wb txoj hauj lwm txhua hnub ces zoo li no xwb tiag. Mus ua num ib tav su los ces los yug nyuj tsaus ntuj na xwb os. Peb lub zos nyob pob nrad na, tuaj yug nyuj deb tshaj plaws. Yug nyuj tom lawv cov teb. Ob tug nyuj mas noj zaub qab kawg, wb niaj hnub tuaj yug nyuj. Tus sab nrad yog kuv tug, tus sab pem no yog tus muam tus na. Nyuj noj zaub ces tsis muaj zaub ces laj laj tuaj yug deb deb, peb tsev nyob pob nrad, lub tshav tiaj dawb dawb puag nrad, tuaj yug deb tshaj plaws. Nce roob nqis hav xwb os. Tuaj nce roob xwb os, yog tias tsis tshav ntuj tshav ntuj mas ntshe twb laj thiab na. Wb hlais zaub pob tw na, hlais mus txhov pom ib lub plawv kav laj ces tseem tho wb noj. Tho lub plawv no wb noj na. Mus txhov mos mos ces wb tseem hlais coj mus ev mus tsev tau pob tw. Ob hnub twb tsis tau muaj ntseeb coob. Ntxim qab kawg. Ntxias tuaj saib koj zoo cas. Qab tshaj li os. No lwm hnub me nyuam loj me nyuam thiaj paub tias thaum niam zoo me niam zoo cas, thaum niam laus niam zoo cas. Koj ua tau ob leeg noj los. Tau nrog wb noj. Qab tshaj. Zoo rau tom. Qab kawg li os.